Npaum li xav thas lus fais Laus Cim tshaj tawm qhia rau cov tib neeg doi xam sawv daws tau paub hais tias nyob rau hnub tim 30 lub 9 hli ntuj xyoo 2025 uas yuav los txog no, lawv yuav nres tsheb lus fais tag nrho txhua qhau tsis pub khiav nyob rau txhua xais. Vim kev tshaj tawm los ntawm cov tub saib xyuas huab cua kuv muaj tub nib nyum thiab ub thauv khab xaj nyob rau hauv teb chaws Nplog tau qhia paub hais tias nyob rau hnub tim 28 txog rau tim 30 lub 9 hli ntuj xyoo 2025 no, tseem yuav muaj ib kob cua daj cua dub uas loj kawg nkaus li thiab npe hu ua Npuas Lois no los raug rau sab qaum teb ntawm lub teb chaws Nplog dua thiab. Yog li ntawd, kob cua daj cua dub no tseem yuav ua tau rau muaj toj pob av nphau coj los kev tu dej nyab thiab xyoob ntoo vau, txawm rau qhov kom tsis pub muaj kev phom sij txog rau sawv daws. Yog li ntawd, npaum li xav thas lus fais Laus Cim thiaj li yuav tau muaj kev tshaj tawm qhia rau sawv daws tau paub ua ntej. Yog hais tias koj twb ho yuav pib tau ua ntej lawm no los koj tuaj yeem mus thim koj daim pib tau nyob rau ntawm lub app LCR Ticket lossis yog mus thim tau nyob rau ntawm qhov txhia chaw uas lawv muag pib tsis pub dhau li ntawm 30 hnub. Tsoom phooj ywg sawv daws, yog hais tias koj tab tom nrhiav yuav xov tooj tsis hais mus ib los mus ob kom tau kuv nab phaj zoo thiab nqi pheej yig, nco qab ntsoov hu rau khw muag xov tooj PJ Mobile, nws muaj ntau hom xov tooj rau koj xaiv kom tau lub zoo li koj siab nyiam siab ntshaw. Tshwj xeeb tshaj plaws ntawd cov lub qhab uas nyob taj khees yog yuav xov tooj ntawm khw muag xov tooj PJ Mobile nyob rau lub 9 hlis no nws yuav free nqi xa. Txhais tau hais tias koj tsuas tau them tus nqi xov tooj xwb, tus nqi xa ces koj tsis tau them lawm. Nco qab ntsoov khw muag xov tooj PJ Mobile nyob rau ntawm zos Nas Xeeb Vwm, nroog Luam Phab Npas thiab xeev Luam Phab Npas.